Hola, hola chicos, ¿qué tal estáis? Nosotros estamos por aquí preparando las maletas porque se acerca Semana Santa y nos vamos a pasar unos días con familia, así que os dejamos este vlog, un pequeño recap de nuestras vacaciones de Semana Santa. ¡Acompáñanos! Hola chicos, quedan un par de horas para viajar y aquí estamos preparando la maleta. Lo más importante es la comida de Ona. Nosotros usamos Food porque es natural y al ser esterilizado no necesita estar refrigerado. Y aparte de comida también hemos metido ropa y algunos juguetes para mí. Ay. Buenos días followers, con mucho sueño pero arrancamos el día con ilusión. Desayunamos y ponemos rumbo a la estación de AVE. Mi primera vez en alta velocidad. Llegamos a Barcelona y fuimos al puerto a esperar el barco. Trayectos y más trayectos, eso sí, vistas y puesta de sol preciosa. Al día siguiente nos despertamos, desayunamos, Con mi comida rica de food. que por cierto ahora la tenéis en promo, los 3 primeros pedidos al 30% y a partir del cuarto un 15% con el código FOODONAPINCHER30. A mí me encanta y es totalmente natural. Después de desayunar quisimos salir de ruta, pero como hacía viento, tocó día de paseo normal y estar por casa. Lo bueno es que puedes estrenar impermeable. Unos días más tarde, y siguiendo la tradición, tocó hacer panados. Y yo estoy enfadada porque no me han dejado probar, así que de mientras en el sorete me quedé. Al día siguiente ya por fin no hacía tanto viento y aprovechamos para salir a pasear por el pueblo. Pero antes tocó protegerme de los mosquitos con mi pluma repelente.
Por la tarde estuvimos de visitas y a la vuelta Ona aprovechó para jugar en el jardín. Papis, vamos a tener que poner uno de estos en casa, que me encanta jugar aquí y perseguir pajaritos. Al día siguiente llegaron los abuelos y mi primita, así que tocó día de barbacoa y juegos. Por la tarde salimos de paseo y al día siguiente tocó despedirnos de la familia y volver a casa. Fue un trayecto largo, pero yo feliz con algunas de mis chuches. Y así despedimos nuestro vlog de Semana Santa. Si te ha gustado, dale like y suscríbete. ¡Hasta pronto!